Yɔw kueŋ nikä, yɔw kueŋ ji̱ Rebecca. Yɔw wee di, a jɛn Kuoth puɔ̱nydɛ, a ya wee Isaac, yɛ ti kɛ run ti 40, kä kɛ ciekɛ kɛ dap. Ya wee Isaac yɛ ti kɛ run ti 40, kä kɛ ciekɛ kɛ dap. Yɔw Isaac yɛ Kuoth yɛ thiec kɛ muc. Yɛ wee Kuoth muc ŋä kɛ muc. Mɛ ya muc kɛ, mɛ ya liŋ a Kuoth yɔw wä loc. Yɔw wee di Isaac yɛ dap kɛn cuɛ. Cuɛ te yɛ dap, mi nhiam cualɛ Esau kɛnɛ Jacob. Esau kɛnɛ Jacob, ya wee yɔw ko̱r yɔw tuɔɔk kɛnɛ ji̱. Ya wee mɛ ya Esau ya dap, Esau ya dap ɛ ram mi lual, mi ti kɛ mi̱em ti yɔk yɔa. Ya wee Esau ya dap ɛ ram mi ti kɛ mi̱em ti yɔk yɔa, kä jɛn puɔ̱nydɛ titdɛ ɛ ram mi lual. Ya kɔn nyɔ jiöm ɛ dap kɛ Esau, Esau ram ɛ nhiam ɛ kɔn ben ni jɛn raar. Ya kɔn jiöm ɛ bɛ raar ɔ, i̱ däman ni Jacob yɛ ciö däman. Yɛ ciö Esau yɛ käp. Ya wä mɛ bɛ raar ɔ, ya, yɛ bi raar ɛn Jacob käp ɛ ciö ŋa, käp ɛ ciö däman, na ŋa, na Esau. So, ɛn jɛn Jacob jɛn puɔ̱nydɛ ram mi tëëdi. Kɔ ya kɔn jiök Kuoth ɛ ya wee din, yɛ wee kɔn ɛ raan cak kɛ cädan. So jɛn puɔ̱nydɛ, kä yuɔ mun wä ŋuɛnyɛ kɛn, yuɔ raan wä täth. Lundɛ ni wä jɛn puɔ̱nydɛ, ɛn Kuoth puɔ̱nydɛ, cäkdiɛn ɛ ram mi car, because mun ɛ mi car. So yuɔ raan, Jacob puɔ̱nydɛ, yɛ wä la ram mi car. Kodi, yɛ wee kuanɛ raan cak kɛ cädan, kä yuɔ mun wä ŋuɛnyɛ kɛn, kä ŋun mi yuɔ guinyɛ, ɛ kalar mi car. So that mean, yuɔ Jacob, yuɔ kɛ wä dap kɛ ŋa, yuɔ Isaac kɛnɛ Rebecca, yuɔ kɛ wä dap kɛ ŋu, yuɔ kɛ wä dap kɛ cuɛ, la Esau kɛnɛ Jacob. Yuɔ wee bä nɛ nyɛn wianɔ, mɛ ikɛ di̱t yuɔ Jacob yɛ di̱tdɛ, yuɔ Esau yɛ di̱tdɛ yɛ kɔ ŋa, yɛ di̱tdɛ yɛ kɔ däman ni Jacob. Mä yɛ di̱tdɛ yɛ kɔ däman ni Jacob, kä kan mɛ Jacob mɛ bɛ raar, bɛ la ram mi ciö däman yɛ käp. So that means Jacob was supposed to be the firstborn. Kɔ mɛ yɛn ɛ guey nɛ yɛ, then that means tekɛ ko̱r kan, ɛ rejection wi̱ni, tekɛ rɛy gaa, kɔ i̱ raan dee bi raan mi käp ɛ ciö däman. So, nɛ mɛ go̱rɛ ba interpret nɔ, ɛŋu mi lotdɛ, bi raan bi raan käp ɛ ciö däman. So that means tekɛ ko̱r, ɛ jɛ rɛc mi. Mä tekɛ ko̱r, ɛŋu mi lotdɛ. So dulɛ do, maybe Jacob ɛn jɛ ram ɛ dee la firstborn. Ɛn jɛn bi Esau bɛ di̱tdɛ bɛ bɛ kɔa. So, nɛ mɛ go̱rɛ ɔ di kɛn diaal, banɛ kɛ analyze, banɛ kɛ liŋ. So Jacob ɛn jɛn ŋu, Jacob ɛ descendants. Kɔn, kɛ kɔn kuay, kɛ kɔn kuay Jacob. Kɛ kɔn kuay Jacob, very, very important. Ɔ banɛ ŋa̱cnɛ ciaŋ, ɛ kɔn kuay Jacob. Kä Jacob cakɛ kɛ cäŋ di, cakɛ kɛ cäŋ bäkɛl. Cakɛ kɛ cäŋ bäkɛl. Kä tuk cäkɛ ɣɔaa, guayɛ cakɛ na thi̱n. Jacob cakɛ kɛ cäŋ bäkɛl. Kɛ date 6, ɛ jɛn ɛ cakɛ nɛ jɛ, kɛ cäŋ bärɔwdiɛn, yio̱w Kuoth wä tëëdi, yio̱w Kuoth yɛ wä lɔ̱ŋ. Yio̱w Kuoth yɛ wä lɔ̱ŋ. So, ɛn cäŋ ɛmɛ, Kuoth bä go̱rɛ bɛ nyuɔ̱th kɔn, ɔ kɔn pua̱nykɛ, kɔn gaatkɛ. Cak, jɛ, ɛ nyɛn in cak kɔn ɛ jɛn, kɔ yɛ kɔn cak ɛ yiëë, ɛn jɛn ɔ di, mä 15, date 15 kä pay wärɛ 2013, mä wiaa kɛ wä add, ɛn 1 plus 5 plus 1 plus 2 plus 2 plus 0 plus 1 plus 3, bɛ inɔŋ 15. Ɛn kɛn 15 tɔtɔ, bi nyɔk däk bi wee 1 plus 5 is equal to 6. Nyuuthɛ jɛ ɣöö di, Kuoth nyuuthɛ kɔn ɣöö ɛ ŋän nɛ cak yɛ kɛ cäŋ bäkɛl. Cak yɛ ŋän kɛ cäŋ bäkɛl. So yan ɛ nɛn mi Hawel ɣöö di, from date 18, from date 15 to date 18, mɛ nak kɛn kɔn door to door kä Jubɛ 2013, nyuuthɛ ŋu? Nyuuthɛ 3, but kɛ different of 3, and different of 3, ɛ ɣöö di, ɛ God the Father, God the Son, God the Holy Spirit. Nyuuthɛ kɔn ɛ Trinity. Nyuuthɛ kɔn, ɛn Kuoth yɛ kɔn jiö ŋän, ɛn jɛn ŋän raandun, ɛn jɛn ŋän Kuothdun. So mɔ mi nhiam mɛ yan ɛ jiön ɔ, kä lia̱a̱ 2013. Ɛ nyɔ, kɛ lia̱a̱ 2013 yan ɛ nyɔ jiö ɔ Kuoth nyuuthɛ kɔn ɔ ŋän ɛn jɛn ŋän ram ɛ cak yɛ. Cak yɛ kɛ cäŋ bäkɛl. So nɔmɔ go̱rɛ banɛ nyɔ lɛl di, banɛ nyɔ kɛ kueŋ wi̱dan. Ɛ nyɔ very, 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 very important. So let's go back to our diagram. Yes, you see 6. 6 is there. Balance. So six means balance. Six lotdɛ ni ɣöö di, six lotdɛ ni ɣöö it's balance because guamɛ go̱r ni ŋu, go̱r ni kuäär mɔ mɔ thua. Ya kɔn jiö di, ya kɔn jiö kan kɛ date 15 kɛ 2015 dee ti kɛ ku dee ti kɛ kuany mi dee na wä thi̱n. Ɛ nyɛn date 2015 kɛ na cop ruacnɛ ni na kɛ 2013. Mɛ ya lar kɛ ɣöö di kɛr mɛ cɛ ri na jiö ŋän bä cuɔ̱ŋ. Yɛ Salva Kiir jiök kɛ 2015 ŋän bä cuɔ̱ŋ. Mɛ yɛ jiök kɛ 2015 ŋän bä cuɔ̱ŋ, yɛ la jɛn wian ɛ tuɔɔk riɛk thi̱n. Ɛ jɛn wian ɛmɔ ɛn ɛ tuɔɔk riɛk thi̱n. Mɛ no̱o̱ŋ riɛk 2013, mɛ no̱o̱ŋ lia̱a̱ 2013. Nɛmɛ ya plan kɛ zaman mi duŋ di̱i̱t ɛ ɣöö ba Nuääri kɛn pua̱ny kɛn ba kɛ näk. From 1991 nɛmɛ riɛk ɛ i̱ tuɔɔk. So Ja̱a̱ŋ all the time ti kɛ kɛ planning ɛ ɣöö di ba Nuääri pua̱ny kɛn ba kɛ dhil näk. Lakin mi yɛn ɛ wä guey ni jɛ yiëë kɛn. Ɛ ɣöö di Kuoth go̱rɛ bɛ rɔɔdɛ nyuɔ̱th kɔn, Kuoth go̱rɛ bɛ nyuɔ̱th wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Ɛ ɣöö kɛn gaat kä kɛ ŋa̱a̱ni. Go̱rɛ bɛ nyuɔ̱th ɣöö kɛn ŋän gaat kä kɛ ŋa̱a̱ni kɛn. Ŋän yɛn kuɛ kɔn lɛ nyuɔ̱th, yɛ kɔn nyuɔ̱th 3, yɛ kɔn nyuɔ̱th 6. 6 ɛ jɛ number Kuɔth. Cɔal di number 3, 3 ɛ jɛ number Kuɔth. 6 ɛ jɛ number ɛ cakɛ ni raan. Banɛ wä kä ŋu? Banɛ wä kä 2025. 2025 yɛ kɔn moc ŋu? 2025 yanɛ ŋu? Banɛ kɛ add. So kɛ 2025 kɛ cäŋ ŋuan. Imagine kɛ cäŋ 3 kä pay 3, 2025, yi ŋu tuɔɔk yɛ tekɛ duɔl. Kɛ cäŋ 3 kä pay 3, 2025, yɛ tekɛ duɔl mi yuɔt duɔl. So 3 plus 3 plus 2 plus 0 plus 2 plus 5. So 3 plus 3, 6, plus 2, 8, plus 2, 10, plus 5, bɛ inɔŋ 15. You see, bɛ inɔŋ 15. Ma wi̱i̱ kɛ wä add, and then the 3 kä pay 3, 2025, bɛ inɔŋ 3 plus 3 plus 2 plus 0 plus 2 plus 5, bɛ inɔŋ 15. 15, ma wi̱i̱ wä add, bɛ la 1 plus 5, bɛ inɔŋ 6. 6 cäŋɛ dak tɛn ŋa, cäŋɛ jɛ, mɛ cakɛ nɛ Jacob. Ŋot ɛ Kuoth nyuth ɛ jɛ ɣöö nɛy ti̱ti̱ kɛ kɛn gaatkä. Nɛy ti̱ti̱ kɛ kɛn gaatkä pua̱nykiɛn. Ɛ jɛn nyuth ɛ kɔn. Yɛ kɔn nyɔk jiök kɛ cäŋ 4, kɛ cäŋ 4 kä pay 3, 2025, ya kɔn nyɔk jiök di. Ya kɔn jiök cäŋ ɛmɛ, cäŋ ɛmɛ, ɛ yuɔ̱ŋ ŋu, yuɔ̱ wi̱i̱ ya̱r adiw. Wi̱i̱ ya̱r adiw, yɛ pɛn. Wi̱i̱ ya̱r adiw mä gä yuɔr ruacdɛ lar kɛ cäŋ 3 kɛ cäŋ 4 yɛ pɛn. Kä jɛn mä iwɛ guiy jɛ puɔ̱nydɛ tekɛ ni ti ŋuan ti ga̱a̱ckɛ, ga̱a̱ckɛ ɣöö jɛn nɛmɛ dee tuɔɔdi. It's not possible. Tekɛ ni ti ŋuan ti kɛn, how could this be happen? Dee tuɔɔdi jɛn puɔ̱nydɛ. So let's add. Cäŋ 4 mëë kap kɛnɛ wi̱i̱ ya̱r adiw kä pay 3 plus 3 plus 2025, so 2 plus 0 plus 2 plus 5. So 4 plus 3 is equal to 7, plus 2 is equal to 9, plus 0 plus 2 is equal to 11. 11, very important. 11 ɛ jɛn ru, ɛ jɛn ruɔ̱n ɛ jɛn ɛn ɛ mundan. 2011. Ɛ jɛn ɛ jɛn ɛn ɛ mundan. So bɛ inɔŋ ŋu, bɛ inɔŋ 11. So mɛ bɛ inɔŋ 11, bi wee 1 plus 1 is equal to 2. Plus God number, bɛ inɔŋ ŋu, bɛ inɔŋ 3. Trinity, ŋut ɛ nyuuth ɛ jɛ ɔ, ɛ jɛn ŋän Kuothdun. Because kɔn mi näk kɔn, yɛ kɔn jiök kä Hosea chapter 4 verse 6 ɔ, nɛɛkɛ li̱w kɛ because of lack of knowledge. Yɛ kɔn jiök, my people are dying or are being destroyed because of lack of knowledge. Yɛ wee kɔŋ ɣän, ya knowledge dee ya ɛ lo̱, kɔ yɛn bä, ya ŋuɔ̱tkä, ya kɛ lo̱, ŋän puɔ̱nykun, Bä gaatkun. Yɛ wee bä gaatkun bä kɛ lɛlɛ di bä kɛ lo̱o̱ bä. Yɛ wee kɔ ya nɔ lɛy dee lo̱o̱. Kɔ ya ŋuɔ̱t kä lo̱o̱ kɔ ya ŋuɔ̱t kuɔthdun lo̱o̱. Mäni ŋän bä bä gaatkun bä kɛ lɛlɛ di bä gaatkun bä kɛ lo̱o̱. Ɛn jɛn ya kulɛ jiön ɛ kɔn ɛ yɛn ɛ bia thuɔɔk bia ro̱ŋ ni tirä. Ya thuɔɔk bia ro̱ŋ ni tirä yan ɛ wä thuɔɔk yan ɛ ro̱ŋ ni tirä. Yi lia̱a̱ ɛ daan yi wä kalas yan ɛ ro̱ŋ tirä ti di thilɛ ro̱ŋ mi dɔŋ ɛ nyɔ. Mɛ tanɛ thi̱nɛ tanɛ kɛ new beginning. Tanɛ kä tuk mi jidit. 2026 ɛ a year of beginning. A new beginning. 2026, a new beginning. Ɛ jɛn 2026 puɔ̱nydɛ. Very important. Ji̱n wut nuɔ̱ɔ̱rä mɔ. Ji̱n ciek nuɔ̱ɔ̱rä mɔ. Ji̱n gat nuɔ̱ɔ̱rä mɔ. Ji̱n nyan nuɔ̱ɔ̱rä mɔ. Ji̱n diet nuɔ̱ɔ̱ri mɔ biɛ ŋa̱cɛ ɣöö ɛ jɛ ruɔ̱n ɛmɛ tanɛ thi̱nɛ. Ɛ ruɔ̱n mä tuɔɔnɛ mɔ jidit. Ɛ ruɔ̱n tukä mɔ jidit. Ɛ ruɔ̱n tukä beni Jinub Sudan mä duŋ gɔaa. Mä bi tekɛ mal mä bi kuakä diaal la kua̱r te gɔw te lɛy lɛy te ba gɔɔydɛ ji̱. Ɛ gaat Jinubin diaal. Ɛ gaat Jinubin diaal. Ba gɔɔydiɛn ba ji̱. So ɛn jɛ nɛmɛ, it's a new beginning. 2026 ɛ wal banɛ ji̱, all the years they have different meanings. And then kä suffering that banɛ kɛ ji̱ walɛ in the diagram luɔt kɛn te go̱o̱lɛ kɛn. Yɛ wee di, the reason why I had to go up and struggle and come up with all these diagrams ɛ ɣöö di, yɛ wee di, yɛ wee kɔn nɛɛkä. They are being destroyed. Ŋa̱a̱r kɛ kɛ ŋa̱a̱ ŋa̱r kɛ ɣöö kɛn ya knowledge ya ŋäc ɛ kɛn. Yɛ wee ŋa̱a̱r kɛ kɛ ŋa̱a̱ ŋa̱r kɛ ɣöö thuɔ̱k kɛn puɔ̱ny kɛn ya ŋäc. So there must be a way ɛ ɣöö di ba thuɔ̱k ba ŋa̱c. Banɛ thuɔ̱k banɛ mil banɛ nhɔk lo̱o̱nɛ jɛ kɛ nhɔanɛ jɛ banɛ kuɔ̱rɔdan ɛn thuɔ̱k mäni ɛn thuɔ̱k yanɛ nhɔk. So kɛ number ti diaal ti ti nyuth ɛ kɔn ɛ Kuoth nyuth ɛ kɔn ŋän ɛ ŋän Kuothdun kä yɛn ɛ yɛn gaatkä. Nyin ya wun ɛn wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Thilɛ mac jɛ ya no̱o̱ŋ Jinub Sudan ɔ ma ba bä an puɔ̱nydun. Thilɛ mac jɛ ya duɔ̱ny yɛ mɔ. Yi puɔ̱nykun yi kɛ la experiment. Puɔ̱ny gaat nuɔ̱ɔ̱rä yi kɛ la experiment. Ba mac ɔ no̱o̱ŋ ni guäth ɔ ba la̱t ram ɔ ba bä an ni puɔ̱nydan ko̱di. Kuoth go̱o̱ri bɛ nyuɔ̱th na ɛ ɣöö ti̱ti̱ kɛn pua̱nykiɛn kɛ kɛn gaatkä. Kä Kuoth kɛ kɔn mil päl tɛ kɛl kɛ kɔn gua̱thni diaal. Ɛn jɛn buɔ̱mdan ko̱di biɛ nɛn bi ciek nuɔ̱ɔ̱rä mɔ bɛ wä ni rɛy dɔaardä pa̱a̱n. Ɛ nyɔk bɛ gaatkɛ bɛ kä ŋu bɛ kä ŋuɔ̱ɔ̱rkä bɛ ci gua̱a̱mɔ. Mɛy diaal i̱ kɛ cuuc lakin bɛ wen bɛ go̱r min mafi kä kitkɛ. Kamil nɛn kä mä nuɔ̱ri diaal rɛy cuyi̱diɛn ti tekɛ thi̱n. Ŋuɔ̱t kɛ kitkɛ ko̱di dɔl kɛ kɛn tekɛ kɛl kɛ Kuothdiɛn. Kä nyuɔ̱thkɛ kä gaatkiɛn ɣöö nɛmɛ bɛ lɛ ni thuɔ̱k kɛ ɣöö mi nɛɛni muɔ̱ɔ̱r ki̱dɛ mi nɛɛni muɔ̱ɔ̱r dɔɔlɛ tok kä ŋi̱n ɛ ji̱ kuän kä rööbɛ kä dɔpɛ mac rɛy dɔaar mi ya cop thi̱n. Nyuthɛ ni yɛ ŋu? Nyuthɛ ni kɔn ɣöö jɛn Kuoth puɔ̱nydɛ kɛ kɔn mil päl. Kuoth kɛ kɔn mil päl. Kuoth tɛ kɛl kɛ kɔn. Kuoth kä yɛ wee bä accountability. Yɛ wee nɛy diaal ti ya gaat kä ŋa̱ ŋa̱rä kɛn. Nɛy diaal ti ya gaat kä nä. Nɛy diaal ti ya gaat kä cäŋ a jiäk. Yɛ wee bɛ tekɛ accountability. Bɛ tekɛ accountability. Kä ram mi kɔn nä kɛ mac. Bɛ tekɛ accountability. Kä ram mi pi̱i̱ kɔn yɛ kɛ luɛŋ. Bɛ tekɛ accountability. Kä ram mi kuak kɔn yɛ kɛ cam yɛ kɛ ŋa̱ ŋa̱r. Ɛ nim duŋ nuɔ̱ɔ̱rä ma ya ŋa̱rä kä. Bɛ tekɛ accountability. Kä nɛy tɔ̱tɔ̱ ba ji̱ kɛn kɛn rɔ̱diɛn. Ɛ ɣöödi yɛ wee thilɛ nɛy te tëëdi. Thilɛ nɛy te ba kuakä ba gaatkä ba kɛ ya. Kuoth kɛ nɔ ba gaatkɛ ba kɛ ya. Lakin ɛn ram mi yɛ use kɛ ya gaatkɛ ya kɛ ya. Banɛ nɛn bikɛ cuuy. Tëëkɛ do̱r rɛy Jinub Sudan te ya gɔɔy kua̱a̱ni Jinub Sudan ya kɛ bi camɛ kɛn. Tëëkɛ do̱r kä Jinub Sudan te bi la kua̱a̱ny kɛ kɛn ya gaat Kuɔth ya kɛ ŋa̱ ŋa̱r. Kɛ kɛn ya gaat Kuɔth ya kɛ näk kɛn ya gaat Kuɔth ya kɛ cieŋ a jiäk. Yɛ kɛ ŋun ɛ la kua̱r yɛ gaat Kuɔth wä lɛl ɛ di yɛ gaat Kuɔth wä bä ŋa̱ ŋa̱r yɛ gaat Kuɔth wä bä näk. So nɛy tɔ̱tɔ̱ bɛ tekɛ accountability mi ba lɛ rɛ kɛ ɛ Kuoth. Kä mi ɣɔw lɛ rɛ kɛ ɛ Kuoth bia bɛydɛ nɛn. Ko̱di gɔaa ni ɣöö nyieny ni ji̱n kɛ raan kä ɣöö nyieny ni raan kɛ Kuoth. Gɔaa ni ɣöö nyieny ni ji̱n raan kä ɣöö cut Kuɔth bɛyɛ. So tekɛ nɛy ti ŋuan kä Jinub Sudan te bi la can te bi kuaykiɛn la can bi kuaykiɛn la laat kɔn. Bikɛ la la̱t kɔn kä ba la tiɛm kɛ kɛn ɣöödi nɛy ti̱ti̱ yɔkɛ kɛ kɔŋ lɛl nään jiäk. Ɛn i̱ mi jiäämä ya lar. Ɛn i̱ mi jiäämä ya lar kɔn ba cuɔl ɛ Kuothdan. Ɛn jɛn biɛ wä nɛn Nuäär kɛ duɔ̱ɔ̱r min cuɔl. Nuäär yɛ mi jiäämä ya lar jɛ puɔ̱nydɛ yɛ yɛ cuɔl. Yɛ mi jiääk yɛ yɛ cuɔl. Ya kɔn dɔl. Kɛ jiɔk kɛ kɔn Kuothdun ja̱a̱nikä. Ya kɛ waŋ mäni Kuoth kɔn. Thilɛ mɔ jiääk ka ɣɔ̱n ka lär kɔn ɔ. Cäŋ ɔ bɛ tuɔɔk ɔ bi Kuothdan bɛ col ɔ mäni kɔn diaal banɛ ga̱a̱y. Cut Kuɔth ɛ cut mä jiääk mä tɛkɛ run yɛ thu. Kä gɔaa ni ɣöö yan ɛ cuuc i̱ cuɔ̱cdan wä thuɔ̱k bi nɛy tɔ̱tɔ̱ diaal ya kɛ lɛ liŋ jiäk bikɛ la kuany kɔn kä Jinub Sudan. So 2026 is a new beginning. And then, so all the years, let's go back here. I love this diagram so much because it's mean a lot. Oh, but it took me a long time to work on this, and it's so beautiful. Ram mi ŋäc luɔtdɛ bɛ ŋa̱c ɔ, this is, to me, it's so beautiful. I love it. So this is the diagram. This is the diagram. Yɛ kɔn jiɔn nhial spiritual and neurology growth timeline. Path of spiritual development. So this is the development from South Sudan from the 12 kä pay ŋuan 1997 to 2026 today. So this diagram tɛkɛ ŋu is in my page. I put it on my page. It's very important. So from 1997, from 1997 to 2009, I love stability and foundations. From 2011 to 2016, a balance and spiritual awakening. And then from 2025 to 2026, we have higher insights. So South Sudanese start knowing themselves, you know. From 2025 here, we start knowing ourselves. We start identifying ourselves. We start seeing, no, we need to unite. We need to love each other. We need to protect each other. We need to know that we are South Sudanese. So the higher insight here, we start knowing ourselves. We start identifying ourselves, what we can do together, how our power can be. And then new beginning is 2026. So as we speak, we are in new beginning. If you are still dwell on all the problems that have happened, somebody like Ruth, I'm in new beginning. I am in new beginning. I am in new beginning. I don't know you are in new beginning together with me. Ji̱n ti kä new beginning. Ji̱n ti kä tuk mi jidid. So ŋän ta̱a̱ kä tuk mi jidid. Ta̱a̱ kä tɛk mi jidid. Ko̱di i̱ ri̱i̱t diaal i̱ kɛ thuɔ̱k. I̱ zaman ri̱i̱ni ɛ thuɔ̱k. Nɛmɛ yan ɛ cup kä 2026. Cäŋä 1 kä pay 1 2026. Ɛ nyɔk i̱ ŋu i̱ yɛ la tuk mi jidid. Ɛn 2026 puɔ̱nydɛ ɛ ruɔ̱n mi jidid. Tekɛ nɛy ti ruac ɛlɔ̱ŋ election, election, election. Ɛ yɛ la̱rä nɛmɛ kɛ 2005. 2005, tekɛ ram mi kɔn ba̱ny ŋu? Tekɛ ram mi kɔn ba̱ny Wargak. Doctor John Garang yɛ kɔn ba̱ny Wargak. Wargak CPA. Wargak CPA yɛ ba̱ny kɔn. Jiök kɔn i̱ yɛn ɛ wiakɛ. Bia 20, bia dhɔrun, bia ɛ wä ji̱. Ɛ Wargak ɛ dan mɛ sign kɛ la 2005 agreement. Jiök ni kɔn i̱di yɛn wiakɛ. Ko̱di jɛn inɛ mun nɛɛnɛ yɛ. Jɛn inɛ South Sudan yɛ cop. Lakin wiakɛ kɔ Wargak mɛ ɛ nyɛn i̱ bi yɛ naŋ thi̱n. Yɛ tetdɛ yɛ kuɛŋ thi̱n. That is the same thing mi lar kɛ President Kiir mɛ tanɛ ruacɛ. Yɛ ŋu lɛl jiök na election. Jiök na 2026 nhɔakɛ jɛ kɛ lo̱kɛ jɛ banɛ mil wä, banɛ wä kɛ election. Go̱rɛ bɛ kɔn ba̱ny Wargak ɛ ba̱ny kɛ kɔn ɛ ŋa? Wargak ɛ ya ba̱ny kɔn ɛ Doctor John Garang. Go̱rɛ bɛ nyɔk ba̱ny kɔn ɛ nyɛn ŋa? Ɛ nyɛn President Salva Kiir. Go̱rɛ Wargak mɔ bɛ ba̱ny kɔn kä bɛ ba̱ny kɔn ɛ di? Jiök kɔn ɛ Jinub Sudan ya kuci ɛ kɔn wanɛ kɛ election. Ɛ election bɛ ba̱ny kɔn. Kä election ya bi lɛl kɛ 2026. Ya bi lɛl kɛ 2027. So election banɛ wä nhiam kä jɛ. Bɛ te nhiamdan. Ɛ election bɛ te nhiamdan. Yɛ bi tuɔɔr ruɔ̱nɛ kɛ yɛ bi tuɔɔr ruɔ̱nɛ bee mɔ. So election banɛ wä jiɛ nhiam. So that news ni kɔn ɔ kɔn puɔ̱nykiɛn banɛ ŋulɛ banɛ wä. News kɔn, this is it. So nɛmɛ ya kɔn ba̱ny CPA, Doctor John, ba kɔn nyɔ ba̱ny ŋu, ba kɔn nyɔ ba̱ny election. Salva Kiir Mayardit. So mɔ Salva Kiir ruac ɛ jiö yɛ ya wee, banɛ wä kɛ election, banɛ wä kɛ election. Yɔrɛ look kɔ jɛn puɔ̱nydɛ yɛ bishop thin. Salva Kiir yɛ bishop kɛ election. But go̱rɛ bɛ ba̱ny kɔn ɛ ɣöö di nɔmɔ banɛ dhil la̱r. Kɔn nɔmɔ nyɛn duɔ̱ɔ̱p i̱ ŋuɔ̱r jɔ̱ɔ̱r. So bɛ ba̱ny kɔn banɛ wä la̱r yɛn ɛmɛ ya kɔn ba̱ny ŋu, ya kɔn ba̱ny independence. John, Doctor John yɛ kɔn jiök wiakɛ bia mun wä ji̱. So Salva Kiir jiök kɔn wiakɛ bä kɔdi bia election, bia lɛl. So election ba lɛl. Lakin Salva Kiir yɛ bi te thi̱n.